Jolio da nwng ano, aboni bagwi de nwng ang bai kok saya? Jolio da nwng ano, aboni bagwi de ani call tei text rokno reply riya? Uansugwi naidi nwng waisa, ani tamo chaya tong? Ang nono tamo saka, tamo hinka? Ang nono mungsa phano hamya hinya ko. Nono karwi kubuni borokno uansukna nasiknani abo kunu dino phano wngwi manya. Hinkhe nwng tamo ani call, text rokno ignore khai? Tamno nwng jolijak ano aswk? Please, ani call, text rokno ignore ta khaidi. Please, ano yakar ta kwlangdi. Ani hamjakma kubuino bwle, kubui bwkha riwino nono hamjak bwle. Nwng je khaidi hinma abono khai bwle. Tei tamo khaina nangkho ang nini bagwi? Sadi bwkha khologwi. Nwng thwidi hinkhe ang thwiyano. Nwng ba ano nini yasini chabi hai kheno pakogwi toni bwla.